totera tito kora yendeye endeye rotagerera tobate bya twaigure muno mura nyang'au konyorera taranyoma igere ngo motaka tabwate nonya nengoko karuge gomo subati mura umwana maganga agakoromo kimono moelyo bakaniba bakamenya no morembe baigwane ne nyumba mwabo nyang'awa kebo botaka agataka gosalie nibo kamungaina kare to mwite korikire agataka gochaya morugyo monene mura kasaria mura kagenda kabatigere nibo yonsi bakarora no mogoko ekyagera mura erojire karembe asarikiraga cyakaiba sarekariye kamogwatya ekanyore ebintu nyumba mwabo musubatyo lyera kabwatwa akairwa paka polisi agasirie nibo yonsi omoeyo naendagasibwa nyang'augo nayerorere gwasiririe nibo yonsi ogaserio morugyo muya mwanibete nibonere barori ayo bosoku gwasinyuiko mogwatya abana bao monau bari gosome sukuru